Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 macór 5 tarík, 2018, cónibar. Foóila bar tarík hoóidde tálla kené goríyoré oul fataré mikká lagói. Mogor incáalla aindalóti zaiyóre aññí bar hoibólla kucíc gorí, murubbi ókkolé bar hoóde híin, boóut murubbi asé, bar baade oinnogín yad notá, hétalla kucíc gorí incáalla. Aijja ar hotá óiye de MCN or hotá, ziín ekkán Ruáingar babote bála óit fare de yián hár woktót mazé MCN, Mukhor TV, iínottú sóica zaibou. Ar ainda endilla yó program uggúa rakíbolla kucíc gorír. Hár cúkkurbare, bicíbbare raitta, especial duizon fañszon manúic boói boói, duizon, tinzon manúic tok cór uore live ot mazé aníyore Ruáingalla hone ki báfer. Siaijja fuainde ze honókkan ciz goré de yián, kende siaijja fuainde ziyán goríbou gorók, ziyán dóribo, ziyán goríbou, yián hóraf, golot. Sóiyi goillé uddá golot. Héçe uore zodi aró golot gorédde óile hondilla golot óit fare, yiánor gom gorí báfonor dorhar asé, yián hotá fisótte aním incáalla ekkíni gorí bútore. Foóila cúrute ki, kelasot foijjé de fonna híbane, íba hoddúr hín Bormar telibicónottú hoiyé de, hé zagattú aññí ekkíni gorí not goríyoré onoráre fúnaiddi. Kelasot foijjé de fonna híba, híba loiyóre, kelas sára foijjé de fonna híba loiyóre hoddúr bec kom. Yá ekkán hotá. Arekkán, sairgá fañssúa moloi sáb, dui zagat mazé, macálla, onorá fotó de nodiyúm. Fotó dile añár zator bonnai de étalla, fotó diyóre faida noóibo. Toi yó añár language, añár gín, añár zate buzé de, oinno zate nobuzé. Yárbaade kissú Sitangor doin mikkár maincé kissú buzé, alhamdulillah, Allaye taráre buzíbolla, aró buzíbolla toufik douk, añár koumoré rahámot gorók, taráre yó rahámot gorók. Kissú moloi sáb ókkolor uore yaba tablet 2, 4, 5000, 10,000, 20,000 gorí fadde. Yá ekkán hotá. Arekkán Boucó Ongsengor zibá niki Bormar zibá ek lomborot kélaiyé de fua zibá híbar kaháni leikké de éçe, Ruáinga koum híbar kaháni honó lekíyoré duniyat fúna foredde héen no, Ruáinga koumor kaháni leikké Bormar hókumote. Bormar hókumote Ruáinga koumor kaháni leikké, Ruáinga koumor kissú detail dhola goijjé. Kissú no gom gorí dhola goijjé ítara. Yárbaade híba de asé gom gom, tarár elóm ola gom gom manúic, híin dhola goríyoré de asé íba olfottú olfo thaimot mazé release goríbou de yián. Giya maincóre daháibou, fúraibou, bor bor library ókkolor mazé dibou, netot mazé dibou, maincé fori soók íba. Ítara de asé musibot hár ekkán íbar uore háwal goríbou, añáráttu eto lombor section or mazé iín asé, tui yiántu logói yián hoibólla. Ar Eprilor 11 taríkka Pak Hemruni, Pak Hencir wahódde, ki Cempreni re, Cempreni ke Cempreni mazé. Tóile ki mara maijjé? Keéngorí marer? Arkanot de Ruáinga nái hísabe taráttu ar gusto háiye de híbaye bage meçi no há. Kobi kobi há de bicí waicca táa foille noóile gusto hát táke. Tóile híyano hoiyúm. Keéngorí marer de yián. Foóila cúrut ekkán ki? Kelas, kelasor yián. Kelasor yián óiye de, bafor háiyoré foijjó de fonna híin, hoddúr foriyóre tuñí ar kelasot hoddúr foijjó, ar tuáñre húde hodún tuáñtte asé, arang hodún asé, arangor zorurot hoddúr foijjonto uggúa maincótte. Uggúa manúic bafor háiyoré zeddúr fonna fore, bafor hái zeddúr fonna fori fare, hédduror bútore, iín añár noó, ar zonor, hédduror bútore manúic íba guñça zindigi sole de. Kiyá? Híbaye fore de, hí bafe zeddúr forai de, híyar baade kissú Allar kuduruti elóm, híbare kissú kuduruti elóm de. Zibáre atíñe buli hoó, zibá niki akkóle solim, zibá tuáñr de asé, tuñí hélom, hélom. Tuáñr uggúa zibá hélom asé, hélom íba. Tuñí tuáñr bafor hái zeddúr foijjó, hédduror mozin Allar mazé tuáñre hodún hélom dibou, hélom híin loiyóre tuñí duniyaire muúnti rakíyore, tuáñr bála de burare forók gorí goríyore, duniyaire muúnti rakí, tuáñr bála de burare forók gorí goríyore, tuñí jonnot foijjonto foóñsiba, ya jahannam foijjonto foóñsiba. Tuáñr hélom íba, tuñí zeddúr mone hoó eddúr Allattú magiyóre hásel gorí faribá, lekin tuáñtte ekkán hélom bicí táke de ekkán cis, ar no táke de ekkán. Hélom bicí táke de decola maincótti. Elómo bicí táke de decola maincótti. Diniyan hítarattú táke de. Tá añárattú yó dec asé, nái de no. Tá añára kella e hálotor mazé ezzonor fisali ezzon ká. Dec ola maincótti elómo bicí táke, dec ola maincótti hélómo bicí táke. Tó añárar ki e hálot? Añárattú dec no tákiyóre dec táikke ene hoói no farir, dec no táiye ene hoói no farir, din yíanor uore añárar uore gorbot. Táiyoré nái fan, nái hoileó nuksan, asé en hoileó añára kontrolot aní no farir. Táiyoré nái fan, nái hoileó nuksan, asé en hoileó añára kontrolot aní no farir. Añáráre éçe zetará niki hókumot goríya mustokil asé, tarár nái en hoór, tarár kissú nái en hoór. Kiyal goró. Te étalla añára ki kalcar lof faiyí? Añára ki hélom faiyí, ki elóm faiyí? Buzó. Ki hélom faiyí, ki elóm faiyí? Foila cúrut añára elóm hoóde íba 10 kelas lóti, Arabir mazé óile moloi lóti, hé mikká, 12 bosór. Ar Bormisot mazé óile 10 kelas lóti hé mikká, takriban 25 bosór. Tóile e diyan cis añárar bútore. Yar baade añára uikká házaror mazé zodi duizon zai faille, Ruáingga lakóme 20, 40, 50 lak, 60 lak maincór bútore, 60 lak maincótti zodi dui sair fañs zone foijjé en hoilé yían honó no. Aham manúic hoddúrot asé, yían bicí behétor de. Tóile hotá ainní de yían, ar zonor hotá loiyí de nizor koumolla faida óibolla. Tó añára kiyá e hálotor mazé? Añára kiyá kiyór kaman kiyé no mani? Ekzonottú ar ekzone becká buzí, ekzonottú ar ekzone homóka buzí. Bec buzónor de hom buzónor mazé e hát gana ana bec hom ói faittó. Eddúr dure ká bec hom. Eddúr dure ká bec hom. Yíanor uggúa hísab goillé torika, rul, kisim kisim asé, lekin añárar andasor mazé ekkán cis asé de yían ki en hoilé, añára ziyán niki somaj bandiyóre, ziyán niki somaj bandiyóre, somajot mazé guzara gorí no fari beci issá. Maincór zindigi de 40 bosór baade na bare de. 25 bosór baade, 18 bosór baade zaiyóre maincór zindigi zette 18 bosór fura zaibói goi, manúic íba ekkana ekkana kélaibó. Zindigi loiyóre kélaibó de 18 bosór baade duniyair lot mazé. Zettót 25 bosór óibo, tóile manúic íba tura tura zindigi lof faibó. 40 bosór óile fura. Ehón añára 15 bosór, 16 bosór ze óite cúru gorí zodi decótti baáre zagói foredde óile, añára zindigi hoóde cis yían loon no fai. Kalcar hoóde, solafira hoóde cis yían loon no fai. Añárar de asé yían goittó no de de hone Bormar hókumote. Añáráre goittó no de de hone Bormar hókumote. Tó añára cis yían loon no fai. Boddaré keéngorí izzot gorá fore de híyan loon no fai. Ín lekin añár bafe lof faiyé kiyá 60 bosór fán añár baf decót mazé. 80 bosór fán añár baf decót mazé. Tóile añár baf tarár zobanat, tuáñr baf tarár zobanat mazé endilla uggúa cis accíl hondilla, ze cis niki farar murubbi ókkol honnán tíbo honó ekkán zodi boiccé en hoilé, mura fari giyói manúic, e tikene zaibo, ere hoda, e rasta íbar mazé añár hóor asé. Lekin añárar íba goittó no de hone Bormar hókumote. Hétolla añára kiyór hotá kiyé no manon. Kiyóttu baró kiyóre bicí hom buli buzón, ar kiyóre bicí barik buli buzón, eddúr bec hom. Añára elóm hoódde cis yían zettór mazé decótti hom loi faijjí, añára hélom hoódde cis yíano Allar dorbarottú añára hásil gorí no fari. Din yían. Te étella añárattu nizoré nize endilla buzónor bicí zorurot asé, endilla buzónor bicí zorurot asé. Añárattu keén goillé, kiyá ín oinno oinno koume lunger mitin ókkol, gura fuaindor mitin ókkol, sole de sistemor mitin ókkol, duniyar mazé soli fare de torika ókkol, ín beggín oinno oinno koume asmat de añára dekír. Te hé antasor uore añárar gura ziín uçédde fuain asé, ínote buçur buçur beggín WhatsAppot mobail loi loiyóre goler gái. Añára doóñr gínor háserot de faizar goi, Bormar endilla bura bura torikar, Bormar koumor, Bormar koume añáráre faiyé de hínor háserot de faizar goi. Ínoré añára keéngorí muúmikká thotong goríyum, yián bicí bafonor zorurot asé. Onora. Tóile ar uggúa tinnúa sairgúa Maulana sáb. Ek zagar mazé tin zon. Takriban 20,000 tablet. So, toi uçédde fuain, gura fuain, uçédde fuain, foicá Allah buliyóre. Tin zon. Kuruta findá hísabe añárar decór mazé kuruta findíle háfes moloi baade to honó kuruta no findé. Toi kuruta findá hísabe ek zagat tin zon, ar zagar mazé dui zon. E giyói de hátta ibár mazé. Endilla goríyóre zodi onora añárattu honó kemfor mazé acá gorír héngorí honó foicá horir zorurot no falla. Héngorí hoóde zorurot no ki? Endilla zorurot no, ze zorurotor mazé guñça koum tiyar izzot zagói. Ze zorurotor mazé guñça koum tiyar izzot zeçé zagói, héndilla zorurot no. Toi hétolla bóliyoré ze hísafor mamala ekzonoré hézon no ósi, ósedde yó táibo, endilla gorí zodi ek ekzonottú 20,000, 10,000, manúic ín dehón ar 20-40 bosóror mazé dehón neeli ai faroni nái. Te engorí engorí ore manúic ín uggúa ikká, uggúa ikká gorí gorí añárar manúic ín ziyólot golor goi, uikká golor goi, ikká golor goi, endilla endilla gorí gorí foicár lalciye thani loi zargói dibo. Lekin ciccán beci hóraf kam goijjé, koumor bútore gorók, ze goríbo gorók, hóraf, hóraf. Hóraf, hóraf. Beci hóraf goijjé, ekzon, duizonottú de asé 20,000 tablet, tinzonottú, ar zonottú de asé 5,000 tablet no hodún. Tuáñrattú engorí kiyór foicár obab foijjé, tuáñra endilla gorí ore guñça koumoré loi ore tittiradde guni agagura. Koum ene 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 suáñr agar bogar dóil hoçé boccúm, hoçé boccúm, hoçé boccúm, onno fadde ekkán halotor uore. Tuáñra endilla gorí ken guñça koumoré de asé, foicálla bóliyoré nizor ijjot sómoliyoré rakí no faror, yiánottú beci duk. Nizor koum hísafe mone hoódde bodduaí gorí no farir, fet furedde bordac gorí no farir. Mogor guñça koumoré nac gorí félai de yiánttu dil zolodde, ekkúço bordac no óiye fán. Behétor, yar bade zaiyóre Boucó Ong Sengor zi Ong Seng Gani. Ong Seng Gani uggúa, Ong Seng Gar uggúa boi banaiyé. Ong Seng Galla uggúa boi banaiyé. Boi banaiyé de íba endilla ciz de, endilla boi de. Lekér hoódde íba tarár gín, lekin itará ze hókumot faiyóre gorédde mamala yían ó, NLD party ola. Añára de Ruáingarolla bóli óre íba tháçal bóli táijji, yar age yó edún manúic moijjé Ruáingattú, ibáre bút diyóre, ziyól háiye, bicí manúic. Ebarot mazé yó táibe Allah bóli bicí nuksan óiye, 20, 30, 40 bosór fán íballa bóli maincé entezar goijjé de, híino bicí nuksan óiye Ruáingalla. Tóile nuksan ói baade, íbaye híinor mazé kuaicca mari no fare de, hétalla bóliyoré. Aziya fítino kitab uggúa banailó, kitab íbar mazé de asé Ruáingar dokument hodún ainné, dokument ziín ainné de, hítarar héçe zodi íin de sóiyi de no lager, mogor tará endilla endilla sóiyi goríyoré leikké, cis híinor mazé, doóñr doóñr de asé, bicí oinno oinno decór mazé, Eciyar mazé tarik leké de héndilla maincór de asé, sain ókkol buwa goráiye. Foicá diyé de sain buwa gorái fare. Eciyar mazé, guñça hé elaka yíanor mazé, tarik lekóiya ókkol manúic asé de, manúic híinor, híin ziín házi no fare, ziín manúic duniyar mazé ek lombórot kéla de héndilla maincór sain ókkol aniyoré eçe buwa gorái diyé. Buwa gorái diyé de riyel ói, híin bidiyó sáñte diyé de ói netot maille fabi en hoiyóre. Kiyá híinor gobálla bóliyoré. Manúic híin, Ruáinga manúic huwaki Bormat nai de yían. Ruáinga no accíle en hoibólla. Ibá ki añárar ducmon? Aijjó hodún maincé dustó bafer, híballa bóliyoré, híbaye hoódde kanun híinoré fúner, ebe zere óbok, asé zaga zaga híin. Decór bútoror gínor gín to hoó de no forer, besara híin mojburit bazi goríleyó gorér, gorosit bazi goríleyó gorér. Decór bútore ziín asé manúic híine. Toi, kiyé de asé nizor bizines popular óibolla, nizor bizinesor mazé de asé dam táibolla, nizor bizines fárot gorí gorí faribólla, koumoré dhoncé de héndilla asé. Héndilla asé. Toi behétor, íbar uore añára de asé ekin no gorón nan. Tutule, zati íbar uore udda, íbar uore baade zati íbar uore udda, añárar nizor hár báiyaindóre hoóir, íbar uore de asé ekin no goijjó, íba de asé manúic no háiyoré kún hade, insán no há, íba kún hade rakkóc. Íba ze kitab banaiyé, kitab íbaye ya, kitab íba híbaye ya oñçi oñçi saár. Aijja 10, 15 din, 12 din fán, kitab íbaye oñçer. Kitab íbare. Kiyólla oñçer de? Kitab íba, íbaye oñçile, híbaye de asé, oñçiyóre golot sóiyi saár de. Golot sóiyi saáiyoré cek goríyoré, híba foóila dibo de hoçé, Security Council olare. Ziíne bicí mater. Íbare hóndo hóndo goijjé. Ziíne bicí mater, Ruáingar kaháni, endilla endilla yián hoiyóre héçe héçe dibolla. Héçe héçe dibolla, mogor añára héçe héçe dibolla yián hoódde yián ói, ehón bisar soledde hotá híinor no, bisar soledde añárar maijjé zena goijjé, zulum goijjé híinor. Toi, añárar magar uore añárar bisar aiyér dua abbar. Uin toi ítar agin sira óibo, añárar magar uore añárar bisar. Añárar maga en hoilé, añára ID card magir, añára endilla magir, endilla magir, añára magir de no, añárattú loi félai de híin magir de en hoiyóre leká foribó de. Añárattú honikka lekíle. Añára ítarattú thóngso gorir de no. Añára ítarattú, ítara añárar, añárattú age accíl, añárattú loi félaiyóre, añárare ya, añára ki loi félai de híin dito hoóidde. Añárare ítara noiya dito hoóidde no, loi félai de híin dito hoóidde. Hotá héndilla de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Behétor. Hotá kalam boiye, incállah, añí mumikká. Bormar hókumote hóbor no tulé, tóile rasta nái. Hóbor no tulé Bormar hókumote. tulíle fade.